Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Berjumpa kembali dengan Pak Nur dalam video pembahasan belajar dari rumah melalui TVRI. Meskipun kita belajar dari rumah, semoga kalian tetap semangat belajar dan sehat selalu. Amin. Kali ini Pak Nur akan membahas rangkuman materi dari tayangan Pulau Ako Bersih Sampah. Kita mulai ya. Rangkuman materi. Ako bersama teman-temannya memberikan edukasi tentang sampah plastik. Oh iya anak-anak, masih ingatkah kalian dengan tokoh-tokoh yang ada di tayangan Pulau Ako? Siapa saja mereka? Yap, betul. Mereka adalah Ako, Monang, Atlas, Lola, dan Giu. Nah anak-anak, Ako dan teman-temannya memberikan edukasi kepada kita tentang pengolahan sampah plastik, mulai dari benda-benda yang terbuat dari plastik sampai dengan penanganan sampah plastik. Berikut informasi yang Pak Nur rangkum dari tayangan Pulau Ako Bersih Sampah. 1. Banyak benda yang terbuat dari plastik seperti ember, botol sabun, pipa air, dan lain sebagainya. 2. Jika kalian membuang sampah plastik, maka sampah kalian bisa berakhir di laut. Hal itu tentu dapat merusak lingkungan. Sampah-sampah plastik itu dapat termakan oleh hewan-hewan laut. Selain itu, sampah-sampah plastik juga akan selamanya mengapung di lautan anak-anak. Bahaya bukan? 3. Kurangi penggunaan plastik sekali pakai. Kalian dapat menggunakan botol minum kalian saat membeli minuman dan menggunakan sedotan besi atau bambu sebagai pengganti sedotan plastik. 4. Kita harus bisa memilah sampah. Tempat sampah warna hijau untuk sampah organik seperti sisa-sisa makanan. Tempat sampah warna kuning untuk sampah plastik seperti botol minuman. Tempat sampah merah untuk sampah B3 atau sampah berbahaya, beracun seperti baterai, deterjen, dan masih banyak lagi. Nah, itu tadi rangkuman materi di video kali ini. Silahkan like dan subscribe ya, supaya Pak Nur tambah semangat dalam membuat video pembelajaran. Terima kasih. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.